Azul fell-awen, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ɣer tedwilt wass-agi. Ass-agi, donc, nebɣa ad nehder, akken i nuɣ tanumi, nehder-awen-d abrid iɛeddan ɣef taddart. Donc, il faut ad nḥader ɣef taddart-nneɣ, ur ttwid ara neqqimet kan toujours d widak-nni i yettnaɣen ɣef tlisa, d widak-nni i iḥesden, wa iḥessed wa. Nettɛic merra-nneɣ deg yiwet n taddart, neɣ deg yiwen ukartyi, neɣ deg yiwet n lḥuma, ur nettemyasam deg gar-aneɣ, neɣ ad nettnaɣ ɣef wayen-nni ur ttwid ara. Donc, abrid-agi, bɣiɣ ad ken-d-hedreɣ. Donc, f lɛibad i nesɛa ɣer ɣur-neɣ, i llan ttwid ad xedmen xilla n leḥwayeǧ, mais malheureusement, ur ten-xeddmen ara. Donc, ass-a bɣiɣ ad d-hedreɣ mačči f lɛebd-nni i ixeddmen, niɣ winna, win i ixeddmen ad t-iɛin Rebbi, lḥaǧa lɛali, au contraire, d winna i nebɣa ad ilin u ad qwun d ay ɣer ɣur-neɣ. Donc, ass-a bɣiɣ ad ken-d-hedreɣ f lɛebd-nni, akken-nni mi neqqar, donc, ma ɛac, ma caf, ma xla. Ma ɛac, ma caf, ma xla, ur iɛac, ur iẓri, ur d-iǧǧi. Donc, mačči d lɛebd-nni, par exemple, i iɛac d aẓawali, neɣ akka d aẓawali, ur ifiɣ ara, ur iẓri ara, ur d-iǧǧi kra i dderya-s neɣ i wnizem-is, parce que d aẓawali. Xaṭi. Donc, mačči f lɛibad-agi f acu bɣiɣ ad d-hedreɣ. Nekki, au contraire, f lɛibad-nni i yesɛan idrimen, i yesɛan, zemren ad xedmen, zemren ad d-fken, zemren ad d-ɛiwnen taddart-nsen, niɣ lḥuma-nsen. Donc, f widak-agi, f acu bɣiɣ ad d-hedreɣ ass-agi. Donc, ma ɛac, ma caf, ma xla. Ur iɛac, ur iẓri, ur d-iǧǧi. Donc, lɛibad-agi, nɛawen-d si d lɛibad sɛan. Mais malheureusement, ur ɛacen ara. Ça veut dire, ur ɛacen ara lwaḥi. Lɛibad n taddart-nsen, niɣ deg taddart-nsen, les moments difficiles, niɣ les moments de joie et de bonheur. Ça veut dire. Donc, ur iɛac ara did-sen, ur d-iḥdir ara did-sen, ur ixdim ara did-sen kra, niɣ ur d-ifki ara kra, swa d idrimen, niɣ d lǧehd-is, niɣ d leɛqel-is, et pour un événement quelconque i taddart-is. Donc, c'est pour ça, nɛawed, ur iɛac ara. Ça veut dire, ulac-it deg le moment-nni deg anida i t-tettuḥwaǧ taddart-is, ulac-it deg le moment-nni deg i t-tettuḥwaǧ la commune-ines, ulac-it, niɣ la daïra-ines, niɣ la wilaya-ines, niɣ la région-ines. Et pourtant, d lɛebd i yellan yesɛa, yezmer ad d-ifk, yezmer ad d-ixdem, yezmer ad d-yawi xilla i la région-ines. Donc, f lɛibad-agi, f acu bɣiɣ ad ken-d-iniɣ. Donc, ma ɛac, ma caf, ma xla. Donc, lɛebd ad t-tafeḍ yesɛa, Allah ibarek, labas ɛlih, ça veut dire, ad s-irnu Rebbi, ad s-d-ifk Rebbi akteṛ. Mais tella yiwet lḥaǧa kan, ça veut dire, d widak-nni i ttwid ad ɛiwnen taddart-nsen, i ttwid ad ɛiwnen la région-ines, lɛibad n taddart-is, la commune-ines, ka, soit de l'association quelconque, soit sociale, sportive, religieuse. Donc, yezmer ad d-ixdem kra, yezmer ad sen-d-ifk kra, yezmer ad iɛawen swa deg idrimen, swa deg lǧehd, swa deg leɛqel, swa deg tmusni-ines. Malheureusement, ad t-tafeḍ absent deg leḥwayeǧ-agi. Donc, d lɛibad-agi, ma ɛac, ma caf, ma xla. Ur iɛac, ur iẓri, ur d-iǧǧi. Akka, donc, chaque événement, tettɛic-it taddart-nni, niɣ tettɛic-it la commune-nni, avec joie, et parfois avec malheur. Donc, yezmer lḥal, il voulait faire quelque chose ur t-lḥiqen ara. Yezmer lḥal, c'est un club de football, yebɣa ad yawi champion ur t-yewwi ara, la coupe ur t-yewwi ara, quelque chose comme ça. Donc, c'est des moments difficiles. Niɣ lḥaǧa, donc, teḍra deg la région-nni, elle est vraiment, win isem-is, diri-tt, donc, ur t-ufin ara, tecɛel tmes, iɣli uxxam n ḥedd ur d-iɛawen ara, ur n'a pas fait quelque chose avec widak-nni, donc d lɛibad-agi f acu bɣiɣ ad d-hedreɣ ass-agi. Ma ɛac, ma caf, ma xla, ur iɛac, ur iẓri, ur d-iǧǧi. Donc, ufan Rebbi, lɛibad-agi, donc, nettmenni zzi-sen, i izemren ad d-xedmen lḥaǧa, i yesɛan surtout idrimen, zemren ad d-ɛiwnen taddart-nsen, zemren ad d-ɛiwnen la commune-nsen, tilaq ad tt-id-ɛiwnen. Donc, prenons l'exemple donc d'un club sportif quelconque, soit l'athlétisme, soit le volley, soit donc le hand, le football. Yettaddam isem la région-nni, yettaddam isem n la commune-nni. Donc, winna, donc, yettnaɣ f, neɣ ixeddem i la commune-nni. Donc, il représente chacun de nous, il représente le club-nni, soi-disant, il représente chacun de nous. Donc, même win akkenni i yesɛan idrimen, ur d-yettɛiwin ara, winna daɣen kif kif, il le représente. Soit un athlète yettazzal deg ḥedd imukan. Donc, je prends par exemple d'ailleurs ɣur-neɣ, soit par exemple CAB, Club d'Athlétisme Barbacha, neɣ ESB, Étoile Sportive de Barbacha. Donc, il prend le nom toujours de Barbacha, la région de Barbacha, par exemple. Donc, neɣ l'ARBB, الأمل الرياضي لبلدية برباشة, donc, yeṭṭef le nom, donc il représente Barbacha. Neɣ, par exemple, CRAB, donc الشباب الرياضي أمارة برباشة, donc il représente la région. Là où il joue, là anda i ileɛɛeb, il représente la région. Donc il représente lɛibad n la région. Mais malheureusement, ulac neɣ tamɛawna sɣur widak i izemren ad ɛawnen, ɣur widak i sɛan idrimen, zemren ad ɛawnen, soit le club-nni, soit l'association-nni, soit donc lǧiha-nni, d lḥaǧa i tuḥwaǧ, i tewwi-d ad tesɛu, par exemple. Donc, yezmer lḥal taddart tewwi-d ad tesɛu un forage d'eau, uḥwaǧen aman, uḥwaǧen un forage d'eau. Par exemple, donc, c'est un club sportif akken i d-nenna izgelli, peut-être c'est un centre culturel pour la commune-nni, neɣ pour taddart-nni, neɣ pour quartier-nni, neɣ pour, donc, toute une daïra, neɣ toute une wilaya. Donc, lɛibad-nni tewwi-d ad d-ɛiwnen parce que sɛan idrimen, zemren ad d-ɛiwnen, ufan Rebbi d widak-nni ad ilin toujours présents, ad d-ḥeḍren i leḥwayeǧ am tidak-ayni. Donc, f widak-i fac i bɣiɣ ad d-hedreɣ ass-ayni, ufan Rebbi ad ilin toujours conscients comme quoi leur région d agla-nsen, llan widak ayen d-ittrepresentin ɛla berra, donc ufan Rebbi ad hen-ɛiwnen au maximum, ad hen-ɛiwnen au maximum s wakken umi zemren ɛla kulli ḥal. Parce que llan lɛibad, donc yezmer lḥal yettɛiwin, ɣas ur yettɛiwin ara s lǧib-is, mais yettɛiwin s la présence-ines, il est toujours présent, s les idées-ines, s ufus-is, s ṣṣeḥḥa-ines, s tmussni-ines, ainsi de suite. Donc, ufan Rebbi toujours ad ilin lɛibad présents ɣer leḥwayeǧ-ayni, ittewwi-d ad iɛiwen zi-s taddart-is, niɣ la commune-ines, niɣ la wilaya-ines, niɣ la région-ines. Donc, ufan Rebbi ad qwun widak-agi. Au lieu, donc, ad ilin absents, ad ilin présents. Au lieu ما عاش ما شاف ما خلى, tlaq ad iɛic, wa ad iẓer, wa ad d-yeǧǧ. Ad s-inin lɛar d flan, lɛar grâce à flan, lɛar d flan i yessulin taddart-is, lɛar d flan i iɛawen taddart-is, lɛar d flan i iɛawen la commune-ines. Donc, ad d-yeǧǧ, ad heddren fell-as lɛibad si wayen lɛali. Donc, f widak-agi, ufan Rebbi, chacun de nous. Bon, d-heddreɣ ara tura uniquement widak yesɛan, même widak ur nesɛi ara, zemren ad d-fken autrement. Autrement, zemren ad d-fken, zemren ad d-xedmen, zemren ad d-ɛiwnen, soit taddart-nsen, soit la commune-nsen, soit la wilaya-nsen, soit la région-nsen. Donc, ataya amek i d-tewwi-d ad nxedmet, wa nɛiwnet, wa d-nefket akken umi nezmer, chacun de nous akken i yezmer, s uqerruy-is, s lǧib-is, s ufus-is. Donc, awufan ad nili toujours présent. Donc, ad tiliḍ mačči d win ara d-yilin ما عاش ما شاف ما خلى, ça veut dire ur iɛac, ur iẓri, ur d-iǧǧi, non, awufan a Rebbi. Donc, ad d-ttmektayen lɛebd-a, il était présent, il était iḥḍer, soit d ḥaǧa i yeɛnan ayen lɛali, la joie-nni, le bonheur-nni i tɛac taddart-nni, niɣ la commune-nni, niɣ la région-nni, niɣ lḥaǧa, par exemple, qu'elle a vécu difficilement, avec des difficultés et tout ça. Donc, lɛibad mi ara qqimen ad d-hedren f isem-is, f l'événement-nni i iɛeddan akkenni, ad d-bedren certaines personnes i yellan présent, i yellan iḥeḍren deg lweqt-nni, u ad sen-mennin siwa lxir, ça veut dire, donc ɣas temmuteḍ dayen, mi mazal lɛibad d lǧiha-nni-nwen i d-heddren fell-ak, donc ur s-qqaren ara, ur d-iǧǧi ara, neɣ ulac-it, ur iḥḍir ara. Donc, ad d-hedren fell-ak, ɣas, par exemple, dayen iɛfa Rebbi fell-ak, mais teǧǧiḍ-t, txedmeḍ-t. Donc, d widak-agi i nebɣa ad ntuci ass-ayni, ad sen-nini, awufan a Rebbi, ad tilim toujours présent deg ayen lɛali i lǧiha-nwen, deg ayen tzemrem ad tefkem i lǧiha-nwen, s tmusni-nwen, s lǧib-nwen, s ṣṣeḥḥa-nwen, awufan a Rebbi, ad nili toujours présent, u ad newtet amek ara d-nessalit lǧiha-nneɣ, kul yiwen d acu ara d-issali, yiwen ad d-issali la commune-ines, yiwen izmer ad d-issali quartier-ines, lḥuma-ines, yiwen izmer ad d-issali taddart-is, yiwen izmer ad d-issali la ville-ines, toute une ville, ainsi de suite. Kul yiwen amek umi yezmer, kul yiwen ɛla ḥsab akkenni i s-ifka lǧehd-is, swa deg lǧib-is, swa deg idrimen, swa deg leɛqel-is, swa deg ṣṣeḥḥa-ines, swa deg lmefhum-ines. Donc, awufan a Rebbi, ur nettilit ara deg widak-nni, ma ɛac, ma caf, ma xella, ur iẓri, ur iddir, ur iẓri, ur iddir, ur d-iǧǧi. Donc, c'est avec la présence, c'est avec la collaboration i nezmer ad nɛicet, u ad nidiret, ɣas nemmut. Donc, c'est avec la collaboration, c'est toujours lɛibad ad ɣ-d-ttmektayen, ɣas dayen iɛfa Rebbi fell-aneɣ. Donc, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ad d-fkan tameẓẓuɣt ass-ayni. Ça me fait un grand plaisir de parler donc de nos régions, de nos communes. Amek wa newtet, amek ara tt-id-nessalit, ncallah, wa nexdmet, amek chacun de nous ad d-iɛiwen, wa d-iḥḍer, wa ad yili toujours présent pendant les événements lɛali i taddart-is, i la commune-ines, i la région-ines, i la wilaya-ines. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, c'est très gentil de votre part. Ad ken-iniɣ ihi mala à la prochaine. Fi laman.